Даар хьаьна, мерза даьд аьле, дувхар хоза, мехка доацар да аьле, наьха доацар доалахь да аьле, дукха ваха саг, Ӏа доккхал ма де. ЛоалахочунӀа лакхагӀа карт я аьле, е цунчул толашагӀа я аьле цӀеначе, цу накъа-ваше Ӏа доккхал ма де. Из яц дунен тӀа хьох юса тӀехьле. Шуне вагӀаш малар кад хестош, е ловзар долча кадай го тувсе, доцча зоахалгӀа баьсса бег бетташ, цу наха къонах хьай са ма теде. ТӀехьара сискал олг безамца декъе, новкъост гӀо эшаш ва сачча хьо хуле, дечоа, лучоа камаьрша хьо вале, хӀаьта мегар дагахь доккхал де. Хьай даькъе Ӏа хьаьнал къахьеге, диканца тӀакхувш хьа нигат дале, наха пайдан уйла хьа яле, мегаргва тӀаккха-м воккхаве ве. Хозача эзделаца къоаночун дог хьоасте, хье везаш, хьа езачун мерза са хьоасте, адамий безамца ховха бер хьоасте, хийца мегаргва хьона воккхаве ве. Хамхоев Ваха.